Cyfle allan gan Armstrong. Sneith am bwysau. Sam Jones. Sam Jones yn parhau i roi pwysau yno, mae wedi cael bêl nôl. Jones, Vincent yn aros yn y canol, Rhys yno hefyd. At Reynolds, mae'n gwybod, Reynolds! Am gol, am ddechrau Met Caerdydd yn y gêm yma. A'r chwaraewr newydd. Sy'n symud o ben y bont sy'n cael y gol. Am gol. Odi allan i'r cwrt Cosby. 1-0 i'r Met. Wedi just dros 2 funud. Edwards. Dros ben Sam Jones, mae Sam Jones yn casglu. Sam Jones fewn i'r cwrt. Ergyd, cael ei arben yn dda gan Armstrong. Hawdd i Jones fi'n heibio i Orweth. A cael yr ergyd. Ergyd yn syth at gol o'r pen draw. Tafod hir gan y Barri. Orweth sy'n helpu i mlaen. Ac ar draws gig y gol oedd Seinti yno. Tipyn o pelio am gic gornel arall. Sut yn y byd. Ath hwnna ddim mewn. Gyda Seinti yno. Yn aros am cyffyrddiad. Flick bach dda gan Patton. Ond cael gymuned gan Craven. Snaith yn dwy'n y bêl. At Hulbert. Yn ôl at Snaith. At y gornel ucha. Am gyfle i'r Barri. Oedd Lang yn ymestyn amdani ac yn falch iawn i edrych nôl a gweld bod y bêl di mynd heibio am gic gol. Ddau dîm wedi dechrau'n fywiog. Met Caerdydd yr unig rai sydd wedi cael gol yn edrych am un arall i mestyn i mantes nhw. Croes i fewn at Roscoe. Ond codi. Yn cael pen i'r bêl ond nath i cael unrhyw beth i gyfeirio i tuag at gol. Wilmot a'r croesiad. Wel, ail gyfle i Sam Snaith. Y gŵr oedd mond yn cael ei enwi yn yr 11. Wedi Kay McLagan dynnu mas yn ystod y twymo lan. Armstrong. Yn hir tuag at Sam Snaith. Chubb oedd ar peniad. Snaith. Ond mae'r peniad yn mynd tu ôl i Craven. Hulbert ar ergyd, am ergyd dda. Am arbediad gan Alex Lang. Oedd angen ni. Cyfle da i Hulbert. Perrett. Y bêl fewn i'r cwrt. Wilmot ar ergyd yn y diwedd. Wilmot sydd wedi bod yn rheoli o'r canol drwy gydol yr hanner cynta. Yn cael cyfle at gol. Cael gymuned gan Sam Jones fyna, methu'r gic. George yn rhoi ddi nôl at Wilmot. Wilmot yn camu fewn at Snaith. Cefn at gol. Allan at George. Snaith yn wyth eto. Peniad! Mae'r Barri wedi unioni. A Sam Snaith. A'r peniad cadarn i gefn y rhoed. Fe fel Hulbert yn gyn chwaraewr i Met Caerdydd. Mae'n gyfartal. Reynolds yn gyfod yn ôl i gael y bêl. Roscoe ar flic. Vincent ddim yn cam sefyll. Vincent, fe'n i'r cwrt gofod mynd i hunan. Ac arbediad da gan Armstrong. Llaw cryf i wythio i mas am cic gornel. Ni yng nghwarter awr ola'r gêm, y tafliad hir i'r Barri. Ti'n gael, bosib bella, Lang yn ei helpu ddi. A gwthio'r bêl allan o afel Sam Snaith oedd yn aros ar y bosib bella. O, Barri yn cael y cyfleon yn yr ail hanner yma. Perrett ymlaen at Williams Margetson. Williams Margetson at Snaith. Mae Snaith yn lle. Snaith! Ac Malagam sefyll. Y cyffyrddiad ôl yna. Oedd angen y cyffyrddiad? Wel, y Snaith di curo Lang. Wel, oedd hwnna yn gyfle. Oedd hwnna'n gol.
Adam Roscoe. Y bel tuag at Ryan Reynolds. Reynolds nawr. Ryan Reynolds, o, heibio i'r postyn. O, dyna newid fydd y honna ni bod. Ryan Reynolds mod feddi. O roi Met Caerdydd ar y blaen. Dixon Kabongo, llithro fewn. Ac yn hawlio'r bel, Dixon Kabongo yn mynd o bell. O, sgoriodd e Golbert yn erbyn y Flint blwythos diwetha. Mae'n thi curo'r golwr tro hyn.